Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya guys, ini mau buat mukbang lagi nih guys. Cuman sederhana ini guys. Ada nasi, ini ayam guys, ayam crispy. Cuman sama sambal aja. Dapat undangan tadi guys. Oke, sebelum kita mulai kita berdoa dulu ya. Oke, langsung guys. Hmm, guys. Mantap. Hmm, mari makan. Dapat 7 harian ini guys. Hmm. Hmm. Sambalnya pedes guys. Hmm. Asli nikmatnya. Pol. Hmm. Hmm. Ini tanpa air guys.
Ah. Oke guys, ini udah habis. Terima kasih udah menonton video saya dan tunggu video saya selanjutnya. Oke, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.